Ya Mas? Mau beli jajanan gorengan teh? Bisa Mas? Saya pesan nasi apa namanya tuh? Mie goreng komplit. Oke. Sekarang minumnya teh? Minumnya apa? Leci. Oh siap. Biasa tuh ya? Ya, tunggu dulu aku kasih tau. Oke, siap. Siap. Mas Ito, udah Mas. jadi. Siap. Sama esnya. Mantap. Silakan. Makan dulu kita. Makasih deh ya. Ya. Teh. Udah teh. Udah teh. Ya Mas? Berapa teh? 20.000? Bisa lu gorengan teh? Bisa. Tuh di situ tuh. Maksudnya apa teh? Aduh, gimana sih? Bilang aja mau ngutang. Bilang segala non-pemain. Maaf teh. Ha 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 ha!